Kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong khubor minta ka step ka apnu tarik unai lar kilong. Ajim kran Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ha ka jelang penkut jong ka Smart India hackathon arjar arpuar lemba ka video conference. Rai ka Sarkar Jilla Assam ban khangno ya Life South League School hadian baka pass percentage jong ka HSLC ne ka High School Living Certificate Examination minda usnam ka long not na sispa say ka NPP da uba Rocky Hek na pentorum kra banyak kun persya ya uba AL Hek ha ka election MLA ka ban solong wajar apulai bat syajid usamla matcha prang kharwan yang ban mikmat ya ka jilla sya ka Union Cyclist International Mountain Biking Eliminated World Cup arjar arpuar ka banlong haladak ha ka South League unai luar mentau snem ka khubor ka babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ajing keren ha ka jingelang penkut jong ka Smart India hackathon arjar arpuar lemba ka video conferencing hinen kesngi ka jing paunam ka Smart India hackathon ka day namar ka jingdon bun ki kenhun bala register na ka benta ka ne ka hackathon bat ka jingkiyo ka long sausha ha ka ne ka benda ka pasan jong ka hackathon ka ne ka jingkiyo kalakyo na kumba nyaw hajar sanspa ha ka benta ka baningkong isya kumba ap khunda hajan ruspa ha ka benta ka pasan benda ka snem palat khatsan hajar gut ki khana puli bat kinong yelam jong ki kilalet sya ki nyop santili ki nodal center banya sim benta ha ka jingelang penkut jong ka Smart India hackathon arjar arpuar Menteri Kapule Puthi jong Jilla Assam Ranoj Piju lembar ke Sarkar Jilla Assam kilarai bakin khang kherdap no ya Life South League School ha Assam hadian baka pass percentage jong ka HSLC ne ka High School Living Certificate Examination minda usnam galong not na sispa Ranoj Piju ulong baka kamram jong ki school ka deben ajing kai ya khina balada ki school kimla banne ya kata onne ayu banbu ne pli yaki na preng gini ki Life South League School ki badan 0% kajing pass ya ka HSLC exams North League School ki day na Karbi Anglong Santali na Kachar Mar Atali na ki district jong ka Dhubri Golpara Lakhimpur bat Naugong bat Mariway na Chirang Darang Dibrugarh Golaghat Kamrup Kokaghar Nalbari Hailakandi bat West Karbi Anglong Nagalyang ka Mamata Hujay kalayathu bakini ki school ki Bamdan ya ki pass ya ka HSLC exam kini penyeso no baki weipat ki school ki bamarjan nadu kani ka academic year ka pamentam ka indigenous built aircraft carrier ka paningkong jong kari ka balatip keteng kum ka vaikran on sa penher ha ka atrik unai luar menta usnem ha kani ka sni ban penher ya ka indigenous aircraft carrier vaikran ha kuchi Menteri Rang Badu jong kari Narendra Modi ulong kumukongsan katkum gejinit hu jong Navy Vice Admiral SN Ghormadi ula pentip ba kavikran lashna hakikat pratli gejala bat Union Territories jong kari kibakan thup hakijaka kum ka Ambala Daman Kolkata Jalandhar Kota Pune bat New Delhi Ghormadi ula yathu bakani ka indigenous aircraft carrier Vikram kadal 8000 aspatli ki compartment kibakan thup ru yala ki jong ki kamera na kabentai ki officer khanthei bat ki female agniveer sailors Principal jong Shillong College Dr. Kharkongor ila pelat ya kakot kebala ai keteng the Khasi States a brief historical timeline 1771 to 2017 bala tho lang daw ba John F. Khasiang bat Dr. B.S. Rani ha conference hall jong college hin kisni Dr. Kharkongor haba ai jingkran ha kan kisni ilong bagani kakot kaya tho ya ka history ba jinja kari Khasi bat kanlong ru ka jimentoy ya shibun ki bapuli ya kani kakon nagaliang uba John Khasiang ubat ho lang ya kani kakot ulay itu bakila rai bin pinni ya kani kakot halal ka Federation of Khasi of States kabade kakot kabayat ho ya ka history ba ka jingja rilom Khasi hakini ki aspa sapulrus nam ki baladem DG ke NCC Lieutenant General Gilbirpal Singh lawan pet ikikam kijam jong ke NCC Directorate North Eastern Region hinin kesni ha kejingwan ke baasni ke jong sya ke jela migelam ha kini kejingwan ke jong sya kini ke jela ulaya kedua ya ulat ke jela usyata pal malik ha kejung opor Gilbirpal Singh ulapan ko buram ya apu ingut ke NCC Cadet but Officer jong ke than syate lamingi ha Directorate North Eastern Region une DG ke NCC ulaya kren ru bat ke State Administration bat ya kren ru halor bon ki mat jong ke NCC Gilbirpal Singh ulaya thuru ya bon ki kam jong ke NCC hakari bat ha kani kathan bat ulakan turu ya ki khon samna bakin penyeso LD bat ke NCC kani ko All India Radio Shillong ko bolam shapi ya khubor
Unang yalang barin jong kaseng BJP uba Rocky Head henen kesini ulalong udokot papura jong kaseng NPP hadin baka jinglong dokot kejong u lapliang sungubha da national president kaseng NPP ukonat keslangma haga jinglong lang national vice president ke NPP uba prestun tensong lembat kiwe ukonat keslangma ubalong ru menteri rang ba kajela megelenga ula pemlas don ba uba Rocky Head ulong ukertong jong kaseng NPP na kepenthor umkra constituency la ban kedaw hangi ba uba Rocky Head ude persa jong Emily bamenta jong kepenthor umkra constituency uba ehek bat un iron persya u haga Emily election ke bansalong house nam 8,000 apply ka presiden jogari ka Draupadi Murmu kala kentu ya ki birokrats ki basamna bakin trei da ka jing sarong bat ka da ka mensiam baro ban pelong ya kari India bakan kiyo habaro kiliang haus nam 8,000 safnyo ya kini kintin ka presiden kala ong ha ka jingelang bat ki sispa nyop sanut ki IAS officer jong ka batch 8,000 arko harashtrapati bhavan hin kasngim shosho ka Draupadi Murmu kala ong ru bak civil servants ki don ya ka benta ka bakraw ha na ka benta bakila ban penkiyo ya kari habaro kiliang Menteri Kesokar Pedang beripet yang ketenat Road Transport and Highways Unitin Gadkari lembat Menteri ketenat Ports Shipping and Waterways Jongkari Ustarba Nanda Sunowal bat Menteri kena Jong Kesokar Pedang UVK Singh henen kesini kelasoi ya ke tripartite agreement na kebenta ban penklo ya ke multi modal logistic park ni MMLP hapo jongka Barat Mala Pari Yojana jongkari kani ka jing thumu jong ka jing soi ya ka soskular kalong ban centralized ya ka freight consolidation bat penyiar ni penduna ya ka logistic cost na ka 40% sa ka 10% jong ka GDP kabaya ringkat bat ka international standards kani ka jing soi ya ka tripartite agreement laya soi da ka National Highway Logistic Management Limited ka Inland Waterways Authority of India bat ka Rail Vikas Nigam Limited Secretary ka External Affairs Dr. Osuf Sayyid ula pentip Shakilat Pathai Khubor ha Hyderabad bagi electronic passport on supply no ha kabakut jong uni usnem ni ha kabasdang jong usnem matmai Dr. Sayyid ula pentip ru ba unsa pendai yaki ichip lembat katuk ni feature sa ka passport kabala banyarap ban ai ka jingsingan bat ban pela ru yaki machine ban pet banyak bah yaki passport jong ki breu ki balik syabari uni Secretary jong ka External Affairs ula yaturu ba ka jing penjana ban penbah yaki passport kalong ban pensuk ya kibreu ki balik syabari khamtam kitu ki batrai syabari bat kunjuru banyo ya ke legal support ka jilla Meghalaya tang hen kesni ke don khatwengut ki bayo thmai yo khnyang jimpang covid khat khnai kabala penpe ya kijindon ki active ke sa ka jilla sa shispa khatwengun ka jilla ka sakhiru ya ap sangut ki balakot no na uni khnyang jimpang ba kabala penpe ya kijindon ki bakot ha ka jilla sa khandai sa hojan reus pa sa phunrungun idon wei bakhlat no na uni khnyang jimpang ba ibadai na South Garil Sisik ba kabala penpe ya kijindon ki bakhlat na covid khat khandai ha ka jilla sa ka 6,000 reus pa khanyungun ha ka juga por ka tolong khubor ka pentip ru bahapo kini ki apsa kunta ki badap kari India ka don 10,000 nyospa apsa ngut ki bayot mai o covid khat khandai bat ka bala penpe ya kijindon ki active ke sakari sya ka khandai sa hojar sa punyongun ka jindon ki bakot hakari kalong khandai pu phra pen runot na ka sispa ha ka ba khatlai haja phrap sau ngut ki breu ki lakot no covid khat khandai hin kisni ki bala penpe ya kijindon ki bakot hakari sya ka sa kulur life nyo lak san nyo hajan ngun Usamla bedang absan senem ke kerta ubana ke Senong Kenyong kabajengai kumba absan kilometer na mau kerwat Southwest Khasil District ula syajid ban nikmat ya ke jela Meghalaya ha ke Union Cyclist International Mountain Biking Eliminator World Cup 8,000 RPR kabanlang haladak ha ka South Rek unai lur mentau senem une usamla ublatip keten kum umat syafrang kharwan yang udairu ublayo ya ketakma rupa ha ka XCO Cross Country Men Elite ha ka Fruit Meghalaya Games kabalong hanong ba Shillong umat syafrang kharwan yang udai khon khadu jong ikong duensi kharwan yang ubana ka Senong Kenyong ban benta usong usa ahmo kurwan umat syafrang ula pentip ba unni na kasnong bandai syarada ha ka apu praterik mentau benai uni usamla ula ythuru ba ula pengkre ba na ka benda ka ni ka jela ka bu kurman bu non ra nam burom ka kasnong ka thau bar khamtam ya ka jelam kato ko khubal kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin ja por ning saya so bat ka Delhi station na ka benda ka khubal ha ka khtin hindi bat bot pa sa khubal ha khtin phareng kane ka dei ko All India Radio Shillong